Бисмиллах. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ЦӀа йолийла шуна эр. Telegram чу цӀа йолуш, что-то зависать деш ю. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Бисмиллах. Тахана, иншааллах, вай мажлис дӀайолор ю вай, вай хьадис доьшуш, Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра, вай Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадис доьшуш, закат дуьйцуш дара-кх вай. Селхана хьалхара мажлис йира вай закат хьокъехь, закат дуьйцуш, тахана, иншааллах, кхидӀа закат хьахор ду вай. КхидӀа закат хьахор ду вай, яра, окху жайни чуьра. Вай хьадис, ша жайни тӀехь хьош волчунна 566-гӀа долу хьадис ду. Джабиру дийцина хьадис ду, вай хьалха дийцар-кх ша закат, даьхни закат дийцар вай селхана, даьхни закат дийцар вай, тӀаккха вуьшта, закатехь деана долу, коьрта долу хьадисаш хьехадира-кх вай. Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, цуьнгара деана долу. ТӀаккха иштта цу юкъера ду хьуна, ша латтана тӀера хьаладолу ялта дуй, цунна тӀера закат далара. ТӀаккха иза закат дохуш йолу хӀуманаш юкъера ду-кх вай. ТӀаккха даьхни тӀера закат доху, ялтана тӀера закат доху, хьаладоккхуш долу, латтана тӀера хьаладоккхуш долу. ТӀаккха ахчана тӀера закат доху, вайн ма хаара, и оьцу юргаш йолу хӀуманна тӀера закат доху, и коьрта йиъ хӀума ю-кх вай закат дохуш йолу хӀуманаш. Иштта хьал дара. Джабиру дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «ليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة», аьлла. Делан Элчано деши дети хьокъехь элира боху, пхи, хамс авакъи аьлла, цо пхи гали ду, иза пхи гали чохь 200 дирхам доьду, по 40 дирхамов на каждый мешок. ТӀаккха и 200 дирхам ду, Ӏелимашна аьлларг, и 200 дирхам тӀера 200 дирхам доцучу, цул лахара долуш долу дети тӀера закат дац шуна элира боху. Иза 600 грамм ду, тахана ма-аллара, Ӏелимашна билгал ма дарра. 600 грамм дети дацахь, цу тӀера закат дац боху ду иза. Ахчан барам бу кхера кхузахь хьахбина, кху хьадис юкъа хьахбина бу иза. ТӀаккха и дети хьаьжча 200 грамм, ой, 600 грамм хуьлу иза, деши хьаьжча 85 грамм хуьлу иза, вай ма хаара. «وليس فيما دون خمس ذود من الإبل صدقة». Пхи эмкал йоцучу, пхи эмкалел кӀезиго йолуш йолу эмкал тӀера закат дац шуна элира боху Делан Элчано. Иза вай селхана дийцина ду. То есть вай дети вай дийцина, эмкалш вай дийцина. «وليس فيما دون خمس أوسق من التمر صدقة». Яра вай тахана дийца лерина дерг дара. Пхи гали финикаш, хьаяьхна йолу финикаш, хьаяьхна, йистагӀа яьхна, якъийна, цӀанйина евлла йолу финикаш пхи гали кхочуш яцахь боху Делан Элчано, пхи гали кхочуш яцахь, цу тӀера закат дац шуна. ТӀаккха Ӏелимашна и церан цу хенахь хилла долу галеш билгалдеш, Ӏелимаш наха хьахдо иза иштта 160, 170 килограмм доьдуш хилла и галеш. ТӀаккха примерно тахана лерича иштта цхьа тонни кхаччал, 800, 900 тонн ялта дуй, и, масалан, округлить дича тонна хуьлу иза. И тӀаккха оцу тонна хьалакхочуш и дацахьа, цу тӀера закат дац боху ду иза. Цу тӀера закат. Кхуза хьадисе хьахийна долу ялта финик ю. Цу хенахьа коьрта цара лелош латтанаш хилла дерг финикаш ю вайна ма хаара. Яра Муслим чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха кхечу риваят чу хьахдина: «ليس فيما دون خمس أوساق», пхи гали доцучу финикаха, то есть пхи гали финик ца яьллехь, цунах закат дац шуна, «ولا حب صدقة», аьлла. Иштта кхидӀа долу буьртигаш ду шуна, аьлла Делан Элчано. КхидӀа долуш долу буьртигаш ду. ТӀаккха буьртиг аьлла риваят ю, самар аьлла риваят ю, стом аьлла риваят ю. ТӀаккха Ӏелимаш наха хӀун боху кхузахьа? Кхузахьа и ша латтана тӀера хьаладолуш долу ялта дуй, и закат догӀуш дерг муьлха ду я дац аьлла Ӏелимаш нахана юкъахь къамел ду. ТӀаккха и дукхах болчара сацош дерг иза ялта, наха дууш долу ялта дуй, ялта аьлла. Цунна тӀера, то есть иза вахьдилла йиш йолуш, латта йиш йолуш долу ялта дуй, иза закат юкъе догӀу аьлла цара. ТӀаккха цу юкъе хьаьчкъ йогӀу, кӀа догӀу, муьлхха кхоьш йогӀу, буьртигаш дуй, масалан, кхузахь хьахдина а ду иза буьртиг аьлла. И буьртиг йолуш йолу хӀума юй, масалан, там, гречка, массо а хӀума юьстах яккхалаш, дуги, уьш вахьйиллина латта а еш наха юуш йолу ялта ду-кх иза. Оцу ялтана тӀера закат догӀу аьлла Ӏелимаш наха. Иштта хьал ду ша закат хьокъехьа латтана тӀера хьалайолуш йолу. Фрукташий, овощаший, сиха телхаш йолу хӀуманаший цу тӀера закат ца догӀу аьлла дукхах болчара. Цу дукхах болчара цу тӀера закат ца догӀу, масалан, хорбуз иза хьайогӀур ю вайн. Иштта хьал ду. Иза латтана тӀера хьалабоккхуш болу стом бу вай буьйцуш берг. ТӀаккха Салим ибн Ӏабдиллас дийцина шен дегара, радияллаху Ӏанху, Ӏабдулла ибн Ӏумаригара, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فيما سقت السماء والعيون أو كان عثريا العشر, аьлла. ТӀаккха кхузахь барам буьйцуш бу. Стом тӀера закат луш берг барам мел бу. Стом буй, латтана тӀера хьалаболуш бу стом, цу тӀера закат луш берг мел бу. Барам элира вай, масалан, цхьа тонна хьалакхочуш далахьа закат юкъе догӀу аьлла. Цул тӀаьхьа вай хӀинца олуш дерг хӀун ду? И мел дала деза тӀаккха, дика ду. ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيما سقت السماء والعيون». Татолаш чуьра я стигларий вахьдохуш хи хиллехьа, то есть хи дотта а дезаш доцуш, поливать, орошать дан дезаш доцуш, поливать дан дезаш доцуш, и стом хиллехьа, أو كان عثريا, ша, масалан, хи йистехь долуша, то есть латтан бухахь хи долуш эр ду-кх вай цунах. Меттиг хиллехьа, فيها العشر элира боху Делан Элчано. Оцу ялтан тӀера 10% вай яла еза элира боху. 10% муха, тонна яьккхича 100 килограмм дӀаяла езаш ю-кх хьан, ахь дехкина долу ялтан тӀера закат луш хилча. ТӀаккха: «وفيما سقي بالنضح نصف العشر». ТӀаккха Делан Элчано элира боху, ша поливать деш, орошать деш, ша лелош иза хилча, то есть хи, стиглара вахьдохуш хи а дацахь, я юкъо лелаш татол дацахь, я лаьтта бухахь йистехь хи а дацахь, масалан, оцу томан. ТӀаккха Делан Элчано 5% яла еза элира боху. 5% яла еза. Иза Бухариса далийна хьадис ду. ТӀаккха فيما, иштта Абу Дауд риваят чохь: «فيما سقت السماء والأنهار والعيون كان بعلا عشر، وفيما سقي بالسواني». ТӀаккха ша хи дитта а ца дезаш, хи дитта а ца дезаш, дӀаӀуьттинчуьнга хьалайолуш хӀума елахь, цу тӀера 10%, «وفيما سقي بالسواني» аьлла кхузахьа оборудование хьахийна, дӀо цхьа хи дуттучул орошальный оборудование хьахийна кхузахь, цу хенахь цхьа бежнашна тӀаьхьа а тосий, цхьа лелош цхьа хӀума хилла-кх, масалан, хи дуттуш. Иштта йолуш йолу хӀуманна тӀера 5% бен яц элира боху. Иза барам бу шуна. То есть иза аша тидам бинехьа, масала, вай дукхачу хьолахьа 2,5% ю элира-кх вай закат динехь. А кхузахьа ялтан тӀера от 5 до 10% ю. От 5 до 10%. То есть, масалан, ахь Ӏайха хи а дуттуш, масалан, до хуьлий цхьа, уьш олу-кх царах, масалан, хӀун яра уьш, цхьа ялта дӀадуьйш лелош цхьа аш яцара, дӀакъевлла а йолуш, закрыто а йолуш, оцу чохь, то есть ша хи дуьтту-кх цара цу чохь, ша хи а дуьтту, малхан меттан свет латтайо, кхидерг латтадо, масалан, искусственно хуьлу-кх цу чохь дукхачу хьолахьа хьалакхуьуш йолу и ялта, масалан. Иштта меттехьа, иза уже 5% юкъа йоьду. Иза ялта далехь. Ялта дацахь, иза цу юкъе доьдуш дац шуна, вай хьахор ду вай иза. ХӀунда аьлча вай дуьйцург ялта ду шуна, дууш долу ялта дуй, масалан, наха дукхах дӀадилла йиш йолуш, латта йиш йолуш. Овощаш, фрукташ, масалан, хӀинца оцу чохь помидор, наьрсиг, кхииг, уьш цу юкъе йогӀуш яц. Иза уже до бизнес юкъе гӀур ю иза. Иза бизнес юкъе гӀур ю, то есть 2,5 процент юкъе гӀур ю иза. А кхузахьа вай дуьйцуш дерг именно ялта ду. И ялта а вай ма-аллара, шен билгалдина ду. Масалан, закат даьхни муха ду билгал, шен условиш йолуш, бехкамаш болуш. Иштта, масалан, даьхни тӀера закат дала услови элира вай, дезаш хила дезаш ду иза аьлла. Ткъа иштта, масалан, ялта а цу тӀехьа шен условиш ю. ТӀаккха иза, масалан, тонни хьалакхочуш хила дезаш ду иза, тӀаккха иза стигалара, масалан, хи дохуш делахь, хи дуттуш лелош дацахь, 10 процент хуьлу, если хи дуттуш лелош делахь, 5 процент хуьлу, доцца аьлча. Иштта хьал ду ша лаьтта тӀера хьаладохуш долу закатах. ТӀаккха лаьтта тӀера хьалабохуш болу стоьма тӀера закатах. Юха Исхьакъ ибн Ӏам, так, МуӀаз ибн Джабала дийцина хьадис ду, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن فيما سقت السماء والبعل والسيل والعشر وفيما سقي, кхузахь кхин хӀума дац, то же самое вай хӀинца дийцина долу хьадис ду иза. ТӀаккха кхузахь единственное тӀе хьахдо цо: وإنما يكون ذلك في التمر والحنطة والحبوب аьлла. Вай дуьйцуш дерг яра закатта, стоьма закатта аьлла, кху риваят юкъа хьахдо, МуӀазан риваят юкъа. Вай дуьйцуш дерг финикший, кӀайя, буьртигший ду шуна боху цо. وأما القثاء, наьрсий, بطيخ, хорбузий, гранатший, тростникий, цу юкъера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, закат, иштта закат, стоьма тӀера закат санна ца оьцура шуна боху. Иза риваят юкъа еана. Амма ша яра риваят гӀийла риваят ю, но маьӀна кху тӀе Ӏелимашна тӀетевжина риваят ю яра. МаьӀна МуӀазигара сецна ду аьлла. Иштта хьал ду. ТӀаккха и кхечу риваятехь боху МуӀаза, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа хьаоьцуш хилла долу стоьмаша, ялта, иза ялта дара боху. Ялтан тӀера оьцура цо боху закат. То есть кӀа тӀерий, мукх тӀерий, забиба, забиб иза юкъа кишмиш юкъа, якъина кемш юкъа уьш. والتمر, финик тӀерий, иштта долу, то есть хранить йеш йолуша, йолуш йолу, то есть латта а лаьтташ, талха а ца телхаш, наха яа юуша, нехан коьрта йоам йолуш йолу хӀуманаш тӀера бен заката, ялтан закат цу тӀе бен ца оьцура боху. Иштта хьал ду. Юха кхин цхьа хьадис ду, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу 590-гӀа долу хьадис ду яра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, финикаш хьокъехь цхьа отдельный хьукм ду. Финикаш харс олуш цхьа хӀума ду-кх. Харс муха ду, бӀаьрг тухар ду-кх иза. Масалан, хӀинца лаьттахь ма яц иза стом, дӀо лакхахь диттан тӀехь ма буй иза, ткъа оценивать бан беза иза. Ткъа оценивать бечу хенахь цара и нах бу специально, масалан, окху финик, окху пальман тӀера цхьа гали финик йийр ю, окхун тӀера хьайнех йийр ю, окхун тӀера хьайнех бохуш, оценивать до-кх цара. Иштта Делан Элчано боху, закат лучу хенахь закат хьалалахьош финика диттан тӀехь йолуша, яьлла а йолуш диттан тӀехь ю иза, масалан. И ша шайна прикидка ечу хенахьа, закат, прикидка йина закат хьаоьцуш хилахьа, فخذوا ودعوا الثلث аьлла Делан Элчано. Ша, масалан, аш цхьа тонна финик йийр ю боху и цу тӀера, 700 килограмм финик тӀера закат хьаэца боху, заранее хьаоьцуш дара. 700 килограмм, то есть подстраховаться дай 300 килограмм Ӏадда ити, и хьаеккхинчул тӀаьхьа билгал дагар йийр йолуш. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалам: فإن لم تدعوا الثلث فدعوا الربع. КхоалгӀа долу дакъа ца дуьтахь, мел кӀезга четверть мукъане йита аьлла цо. То есть тонна йийр ю аьлла шуна хетахьа, 250 килограмм дӀа а яьккхий, 750 килограмм тӀе закат дагар де аьлла. Иза хьадис де, ана ша хьадисам гӀийла хьадис ду, Ӏелимаш ма-аллари, амма яра финикаш хьокъехьа деана хьукм ду. Финикаш хьокъехьа деана хьукм ду яра. Иза оценка ечу хенахь ду-кх, иза оценка ечу хенахь муха чу а озий, нахана зулам дийр доцучу агӀор чу а озий, айхьа дагардаш да, дагардар ду-кх яра, в общем, любой закат дагардара. Масалан, цхьа раз аьлла, хӀинца хьуна хьан тӀедогӀур ду аьлла, хьан кхочур ду аьлла, цхьа хӀума далехьа, иза подстраховаться а деш, адаманна зе ца дачу агӀор дагардан деза-кх иза, валлаху аӀлам. ТӀаккха Абу Умамас дийцина хьадис ду, 591-ра хьадис ду яра. Абу Умамас дийцина хьадис: أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لونين من التمر. Делан Элчано закатан хьаоьцуш йолу финикаш, шина тайпана финикаш ца магадира боху цо яла. ТӀаккха الجعرور ولون الحبيق. ЖуӀрури, и хьубайкъ олуш йолу ши финика Делан Элчано шина тайпана финикаш закат дӀасаяла ца магадира боху. وكان الناس يتيممون شر ثمارهم فيخرجونها في صدقاتهم. Нахана юкъахьа Даьржина дара боху, и шайн финикаш юкъера, хӀинца муха вон ерш билгал йогӀу, хуьлу-кх цхьа телхина, кхин нӀаьна бина там. Я ерш екъаелла финикаш хилла. Ерш екъа пайдан финикаш ца хилла уьш, цхьа екъа а йолуш, тӀулг санна ерш хилла уьш. Ткъа наха и хӀума леладан буьйлабеллера боху, шайн закат юкъе, и финикаш юкъе оьхуьйтуш, уьш дӀалора боху нахана. То есть шайна: «ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه», ма боху Дала Къуръан чохь. Масалан, шаьш сагӀа лучу хенахь вон дерг ма ло боху Дала. Вон дерг ма ло, шайна и наха хьалуш хилча хьаоьцур ма дацара аша иза, боху, бӀаьрг таӀийний бен. Ткъа цундела, масалан, хьайна хьан елча ца езаш йолу хӀума нахана дӀаелла оьшуш яц. Хьайна ца елча хьо вешар воцуш йолу хӀума эр ду-кх вай. Вешар воцуш йолу хӀума, я телхина хӀума, я еркаелла хӀума, иза нахана елла оьшуш дац. Ткъа закат тӀера и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла йолуш йолу и финикаш, вон йолуш йолу финикаш ца магийна-кх. И цундела иза тӀаьххьара, то есть уггар вон ерг хила езаш яц, иза уггар еза ерг хила езаш яц, юкъера барам бу закатан луш долу ялта дуй. Иштта хьал ду цу хьокъехь, ер хьадис сецца ду. «قلت يا رسول الله», тӀаьххьара хьадис ду, яра моз тӀехь закат ду я дац аьлла. ТӀаккха яра хьадис ша гӀийла хьадис ду, кху тӀе тевжина Ӏелимаш наха, закат дала деза, моз тӀера закат дала деза аьллачара, кху тӀе тевжина аьлла ду шуна. Цундела далийна цо яра. Ша хьадис гӀийла хьадис ду: «إن لي نحلا», сан моз лелош ву со, аьлла хеттина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха закат ло элира боху, «أد العشر», итталгӀа долу дакъа. ИтталгӀа долу дакъа, то есть 10% закат ло элира боху. «قلت يا رسول الله، احمها لي». Ткъа Делан Элчане цо элира боху тӀаккха, суна латта билгалдаккха аьлла. Сан моз доккху меттиг ю, суна билгалъяккха, наха суна новкъарло йийр йоцуш аьлла. Ткъа «فحماها لي», ткъа Делан Элчано цунна билгалъяьккхира боху меттиг, масалан, цунна моз лело меттиг ю, билгалъяьккхира боху. То есть ма наха хьа а баьхкина, цунна моз дӀахьур доцуш, я, масалан, я цунна зе дийр доцуш, я бежанаш тӀехецна, и хӀаллакйийр йоцуш и меттига, Делан Элчано юьстах яьккхира боху цунна и меттиг. Яра ша хьадис, гӀийла хьадис ду, сецца хьадис дац. ТӀаккха Бухарис боху: «وليس في زكاة العسل شيء يصح», боху. Закат, моз закат хьокъехь сецца билгалдеана цхьа а хӀума а дац боху. ТӀаккха цигахь хуьлуш дерг хӀун ду? Моз кхечу бизнес юкъе ма ягӀара, юкъе йоьду-кх хьан. Масалан, хьо дуккха а моз лелош хьо. Моз ша шен маслахьатан шура санна хӀума ма дуй иза, масалан, там бежний даьхни шена шура санна лела ма ярри, моз а леладай, мозана а лело йиш йолуш ду, хӀун олу цунах ала, накхарш. ТӀаккха и, амма цо лелош эцаш дургаш иза валехь, масалан, тхо шена бизнесан и лелош валехь, тӀаккха уже шен эцар йоркар юкъе гӀур ду, иза шен 2,5% юкъе. Ткъа цунаха вай тидам бича, хӀинца и даьхни дуй, даьхни дажош дацахь, оьцуш дургаш далехь, масалан, жижиган дургаш далехь. ТӀаккха яра, масалан, моз оьцуш дургаш далехь. ТӀаккха фрукташ, масалан, хорбуз, наьрс, помидор, кхиерг оьцуш юргаш елехь. И бизнес санна юкъе йоьду шуна иза. То есть стоьмаш санна юкъе ца йоьду иза, бай санна юкъе ца йоьду иза, стом санна юкъе йоьду шуна, хьо эцар йоркар лелош валехь цу хӀуманашца. ТӀаккха цунах ша бизнес тӀера закат юкъе йоьду иза. Иза 2,5%. А цигахь башхалла хӀунда ю, масалан, бай юкъехь далехь, жима кхечӀар хуьлура иза, тӀаккха стом юкъехь далехь, дукхах дала дезара хьан, масалан, ткъа цундела закат дала дезаш боцуш болу стом буй, хӀинца Ӏаж бу-кх, масалан, Ӏаж бургаш ву хьо. Дуккха дика таро ю хьан, масалан, шорта хьалха дуьйна дӀа бургаш ву хьо, иза ларош ву хьо, иза эцар йоркар ю хьан. Ткъа иштта меттехь, иза хӀинца стом юкъе гӀур яц хьан, иза 10% лезар яц хьан цу юкъе, я 5% лезар яц, цигахь 2,5% елча хьан вер ву хьо. Иза, хӀунда аьлча, заката стом боцун дера иза. Валлаху аӀлам. Иштта хьал дара цу хьокъехь, иза стоьмах лаьцна, тӀаккха лаьтта тӀера хьал болуш болу, хьал долуш ялтан тӀера лаьцна закат дара. И дӀаделира вай. Цул тӀаьхьа باب في الحلي والعروض إذا كانت للتجارة. Яра деши ду, тӀедухуш долу деши дуй, тӀедухуш долу деши бизнес хьокъехь. То есть и йоркар, юркаш йолу хӀума. Цу тӀера закат муха дала деза? Я цу хьокъехь деана хӀун ду? Кхузахь дуьххьара деана долу хьадис, Умму Саламатигара хьадис ду деана, أنها كانت تلبس أوضاحا من ذهب, цо тӀедухуш лелош деши дара боху. ТӀаккха Делан Элчане цо хеттира боху, أكنز هو аьлла. Яра канз лоруш юй сан яра аьлла. То есть клад лоруш юй сан яра аьлла. ТӀаккха я сокровищница санна лоруш юй сан яра аьлла, закат дала дезаш ю яра боху ду-кх иза. ТӀаккха, فقال: إذا أديت زكاتها فليس بكنز. Ахь цунна тӀера закат дӀаделча хьайна канз хир яц хьан иза, элира боху. Ахь цунна тӀе закат дӀаделчхьана, как бы клад лорур яц хьуна иза, элира боху. رواه أبو داود, яра хьадис ша гӀийла хьадис ду, يتفرد به ثابت بن عجلان, ша юьстагӀваьлла кху хьадисца. ТӀаккха яра хьадис гӀийла лоруш ду. Яра цхьаболу Ӏелимнаха тӀе а тевжина, зударий деши дуй лелош долу, или лелош делахь а цу тӀе закат дала деза аьлла тӀе тевжина долу хьадис ду яра. Амма яра хьадис гӀийла хьадис ду. ТӀаккха цу хьокъехь лелош долу деши тӀера закат дала деза аьлла долу хьадисаш гӀийла ду олу Ӏелимнаха. Цундела цара дала ца деза аьлла дукхах болу Ӏелимнаха, дукхах болу мазхабашкахь деанарг, Абу Хьанифа воцург, ша лелош долу деши дуй, цу тӀе закат ца хилар ду. Самурат ибн Джундубу дийцина, Делан Элчано, алейхиссалату, كان يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعد للبيع. Яра эцар йоркар хьокъехь деана хьадис ду, Абу Давуда деана, ша гӀийла хьадис ду, яра ма маьӀна нийса ду окхун. Кху хӀун боху? Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шаьш эцар йоркар лелош йолу хӀуманаш юй, эца йорк кечйина йолу хӀуманна тӀе закат дала деза аьлла олура шайга боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха кхузахь ша из асл ю, из как бы основа ю, что эцар йоркар еш йолу хӀума ю, цу тӀера закат ша, хӀунда аьлча закат ша сен тӀе луш ду? Депаш долу хӀуманна тӀе луш ма ду, ша аслунгахь цу тӀе луш ду иза. ТӀаккха хӀинца Ӏилаш долу деши дуй, зудчун Ӏилаш долу деши, как, типа, хранение ду кхо цунах. Не как инвестиция, а как хранение шен Ӏилаш долу деши, цу тӀе закат ца догӀу аьлла цара. ХӀунда аьлча иза депаш дац, я пайда оьцуш дац, иза дукхачу хьолахь лелош ду иза. Ткъа цундела вуьш ша закат ду и ахча цӀандара, иза и ахча дебита, и ахча депаш долу ахчан тӀе дала луш ду и закат ша аслунгахь. Цундела ахчан тӀера закат дала деза. ТӀаккха иштта Хьафс ибн Гъияс, حدثنا عمر عن ابن عمر: ليس في العروض زكاة إلا, Ибн Ӏумарца боху, ليس في العروض, товар дуй ша, товар, хьайн личный хӀума юй, цӀено, говр, башхалла яц, Ӏуруд цунах олу, Ӏуруд ат-товар, башхалла яц, и йоху хӀума хуьлийла иза, цу тӀе закат луш дац шуна, إلا إذا كان للتجارة боху Ибн Ӏумарца. Кхузахь билгалдеш ву иза. Яра хьадис бух болуш ду. Иза эцар йоркар кечйина дацахь. Масалан, цӀенош оьцуш юргаш ву иза. Я машинаш оьцуш юргаш ву иза. ТӀаккха я тӀейоху хӀуманаш оьцуш юргаш ву иза. И ша для торговли лелош ю иза, тӀаккха цу тӀе закат догӀу. Вуьшта цу тӀе закат для личного использования эццелехь цу тӀе закат догӀуш дац, вай билгал ма-дарра. Иза дешех детех лаьцна, эцар йоркар тӀе закат лаьцна дара. Цул тӀаьхьа زكاة المعدن والركاز. Лаьтта бухера хьаладолуш долу Ӏаьчка дуй, лаьтта бухера, полезное ископаемое ду кхо цунах. Полезное ископаемое тӀе закат муха дала деза? ТӀаккха наха пайда оьцуш долу Ӏаьчка ду-кх иза лаьтта бухара. ТӀаккха или же схронаш хуьлийла уьш, масала, хьалха хилла йолу, масала, старый схронаш хуьлий, цхьа карош йолу. Масалан, тхо жахӀилий хенахь дуьйна дӀа эзаршкахь, шерашкахь хан йолуш йолу сокровищница юй, масалан, цунна тӀе закат муха дала деза? Абу ХӀурайрас дийцина ду, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра, العجماء جرحها جبار, элира боху Делан Элчано. Я кху юкъахь масайтта хьукам ду, العجماء боху, Ӏаджма, бай ду-кх иза, бай ду-кх иза. Хьекъал доцуш долу бай ду иза. Байна йина йолу чов, байна йина йолу чов жоп луш яц шуна, элира боху Делан Элчано. То есть ахьа хӀинца сан бай ара а даьлла, сан, масалан, даьхни ара а даьлла, цара цхьа хӀума юха йо-кх нагахь санна, я цхьанне чов йо-кх цара. Цунна тӀера ас жоп дала дезаш дац бохург ду иза. Иза шен дезачу хенахь цара дина хиллехь, масалан, боху вай. والبئر جبار. Масалан, сан гӀу чу цхьаъ чу вужахь боху, я цунна цхьа зе хилахь, сан гӀуна тӀе гӀо цхьанне зе хилахь, ас цунах жоп дала дезаш дац шуна боху Делан Элчано. والمعدن جبار. Иштта, масалан, сан латтана тӀехь болх беш цхьаъ ву-кх деши доккхуш, масалан. Цунна цхьаъ хуьлу-кх, шахтёр эр ду-кх вай цунах. Шахтёр, именно шахтёр ву-кх кхузахь вуьйцург. Шахтёран цхьаъ хуьлахь сан латтана тӀехь, со цунах жоьпалла вац шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьукам ду-кх яра. Ша оцу хӀуманаш тӀехь дуй, масалан, хьан вроде бы хьан гӀу ю, тӀаккха хьан шахта а ю, юха хьан бай ду. Ткъа цунах ахь жоп дала дезий аьлча, ахь цунна доза хадийна ца хилча, то есть хьоьгара ледарло яьлла, цхьа тешнабехкан цхьа хӀума дина ца хилча, цунах хьо жоп дала дезаш вац бохург ду иза. وفي الركاز الخمس. Вай кхун хьадисехь дезаш дерг яра дара. وفي الركاز, лаьтта бухара хьаладаьккхина долу даьхни, деши, или, масалан, сокровище, цунна тӀера хумус дӀаяла еза аьлла Делан Элчано. Иза 20% ю. 20%, то есть ахь Ӏайха къахьегна декхна а доцуш, Дала хьуна хьаделла ду-кх, можно сказать, лаьтта бухера, Дала хьуна хьаделла долу даьхни дуй, лаьтта бухера, царна тӀера 20% хьаяла еза боху. Иза Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Иштта хьалдо, أن رسول الله أخذ من المعادن القبلية الصدقة боху. Иштта деана Хьарис ибн Билал, Билал ибн Хьарисо дийцина шен дегара аьлла, أن رسول, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта цхьа тайпана шен хуьлуш йолу шахтанаш яри, цу тӀера Делан Элчано закат хьаоьцура боху. وأنه أقطع بلال بن الحارث العقيق أجمع. Ӏакъикъ бохуш йолу меттига Билалан юьстах еккхира боху Делан Элчано, цу тӀера, цу чуьра пайдехь долуш долу даьхни арадаха аьлла. فلما كان عمر بن الخطاب رضي الله قال لبلال إن رسول الله لم يقطعك إلا لتعمل. ТӀаккха Ӏумарс цуьнгара и меттига Билалига элира боху, Делан Элчано хьо хьайна иза юьстах яккха аьлла хӀоттина ма вацара, хьо болх бан хӀоттина ма вара, элира боху. قال فأقطع عمر بن الخطاب للناس العقيق. ТӀаккха Ӏумарса и меттига общий йира боху нахана. Шайна цигахьа даьхни хьаладаккха лаахь, хьаладаккха мегар ду шуна аьлла. То есть иза, хӀун олура цунах ала, и Билалигара хьаэцна, как бы нахана общий еккхира боху цо иза. Иза ша хьадис, гӀийла хьадис ду. Кхузахьа лууш дерг ша и закат хилла хилар ду-кх. Закат хилла хилар, закат долуш хилар, иза оьцуш хилар, ша оцу полезный ископаемыйш тӀера. Эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха кхузахьа кхин хӀума дац. Иштта яра лаьтта бухара хьаладаьккхина долу даьхни дара. ТӀаккха иштта цу юкъе догӀу шуна любой полезный ископаемый ю, то есть ша мах болуш долу хӀума дуй, масалан, лаьтта бухара хьаладоккхуш долу, цу юкъе догӀуш ду. Хьуна хьайн латтана тӀехь карийнехь 20% дӀаяла еза. Цул тӀаьхьа закатул-фитр ду, вай мархи батта царна хьакхалуш ду элира вай, дагадогӀий шуна? Мархи батта хьакхалуш ду элира вай иза. ТӀаккха кхузахь дуьсташ дерг вай шуна яра. Наам. Закатул-фитр хьахор ду вай тахана. Закатул-фитра, кхин цхьана мажлисе, иншааллахӀ, хьаэцал меттиг ю кхузахь. ТӀаккха Ибн Ӏумарс дийцина, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فرض رسول الله زكاة الفطر صاعا من تمر. Делан Элчано, Ӏалайхи, коьрта хьадис ду шуна закатул-фитр хьокъехь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедожийра боху закат, мархан сахьанаш тӀедожийра боху. Мархан сахьанаш тӀедожийра صاعا من تمر. ТӀаккха цхьа сахь тӀедожийра боху, цхьана сагана тӀера цхьа сахь من تمر. Хуьлийла иза финиках я мукхах. على العبد, то есть наха дууш долу ялта ду-кх иза. Сахь наха дууш долу ялтан тӀера дала дезаш ду. Наха дууш доцучу ялтан тӀера сахьанаш луш дац шуна. Котаман дӀалуш долу кӀант тӀера сахьанаш луш дац шуна, тахана, масалан, боху вай. Наха юур йолуш долу, дуур долуш долу ялта дуй, цу тӀера дала дезаш ду. Нахана юкъахь лелаш долу хӀума дуй, цу тӀера дала дезаш ду закат. Хуьлийла и тамр, хуьлийла и дуг, хуьлийла и гарз, хуьлийла иза дам, башхалла а яц. Тахана наха дууш долу ялта дуй, гречка хуьлийла иза, нахана дезаш а долуш, нахана пайда эца йиш йолуш долу хӀума цу тӀера, цу хӀуманна тӀера дала деза сахь. Хьанна тӀера луш ду иза? Хьанна тӀера луш ду, массагана тӀера луш ду иза? على العبد والحر, лай валахь, то есть слуга валахь, лай валахь, хьур валахь, паргӀат саг валахь, боьрша саг валахь, зуда ялахь, жима валахь, воккха валахь, массарна тӀера, бусалбачу нахана тӀера сахьанаш, мархан сахьанаш дала дезаш ду элира боху. То есть хьан чохь волуш волу, хьан куьйга кӀелахь волуш волу, мел волу сагана тӀера мархан сахь ло-кх ахь. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Делан Элчано амр дира боху, и мархан сахьанаш нах ламазе арабовлале дала дезаш ду аьлла. Нах ламазе арабовлале дала дезаш ду аьлла. ТӀаккха иза ламаз динчул тӀаьхьа цунна хан дӀайолуш ю боху ду иза. Ламаз динчул тӀаьхьа мархан сахьах сахь ца хуьлу. Цунах сагӀа хуьлу, Делан Элчано ма-аллара. Яра Бухари, Муслима шинне барт хилла хьадис ду. Иштта, فعدل الناس به بنصف صاع من بر. ТӀаккха цхьа дукха еза хӀума хилахь, дукха еза хӀума елахь, ах сахь а дала мегар ду аьлла хьахдира боху. Цхьаболчу наха ах сахь лора боху еза хӀума хилча, ахь луш ерг дукха маханна еза хӀума хилча. Цунах ах сахь лора боху. Иштта хьал ду, яра мархан сахьанаш ду. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина: كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام. Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, оха Делан Элчан заманехь, Ӏалайхиссалату вассалам, оха йоаман царна лора иза боху. Йоаман царна лора боху, финик хуьлийла иза, я мукх хуьлийла иза, я забиб хуьлийла иза, яра кишмиш ю-кх забиб. Цу хенахь цара юуш хилла юург ю иза. Церан как бы основное питание ю иза, забиб хуьлийла иза, кишмиш хуьлийла иза, финик, масала, финик церан основной рацион хилла ю цу хенахь, чтобы вы понимали. Цунах разный юургаш еш хилла цара, еш-вош, массо тайпа, да, хьан, перемалывать еш, массо агӀора цунах сладостиш еш хилла, юург еш хилла. فلما جاء معاوية وجاءت سمراء, тӀаккха МуӀавия хьавеанчу хенахьа, хаза кӀа деара боху, то есть кура кӀа деара боху, Ӏаьржа кӀа деара боху. ТӀаккха أرى مدا من هذا يعدل مدين. ХӀинца шена хьахетарехьа, боху Абу СаӀид Худри вайра дуьйцуш вай. Яра самро бохуш долу кӀа дуй, кура кӀа дуй, цунаха вукхараха, моца вукхул ах тоьаш ду иза боху. Кхо, متفق عليه. Вукхунна ах тоьаш, ах сахь болу ду-кх иза. Цу иштта деза ялтах луш хилча, ах сахьа делча тоьар ду боху Абу СаӀид Худрис. Иштта Бухари чохь деана яра хьадис. ТӀаккха وصاعا من أقط, акъит бохург якъин шура ю-кх, цу хенахь цара якъин шура лелош хилла. ТӀаккха якъин цара муха хи тӀера вахьа доккху, шура тӀера, как бы, цунна храниться дайта, иза лелош хилла цара, как цхьа мо тӀулг санна лелош хилла цара шура. وقال أبو داود, юуш йолу хӀума юй цу юкъе, цо гойтуш дерг хӀун ду, юуш йолу, наха юуш йолу ялта дуй, иза дала мегаш хилар. Ахча цара луш ца хилла, вайн гилгал ма дарри. Я цхьанна меттехь Делан Элчано я ахча делла, я ахча луш хилла аьлла деана дац. И ша мархан сахьа ялта ду иза. Наха вовшаха продуктами они обмениваются. Иштта хьал ду. ТӀаккха, سمعت أبا سعيد الخدري يقول: لا أخرج أبدا إلا صاعا боху. Аса цкъа сахь бен луш дац боху Абу СаӀид ал-Худрис. إنا كنا نخرج, то есть йоам бен ша луш яц боху цо. إنا كنا نخرج على عهد رسول الله صاعا من تمر. Иштта Делан Элчан заманахь оха а дора иштта боху. Я финик лора оха, я мукх лора оха, я иштта якъин шура лора оха, я кишмиш лора оха. هذا حديث يحيى. Иштта, فأنكر عليه فتركه سفيان, иза йоьш дац, ولا أعلم أحدا من هذا الحديث. ТӀаккха яра хьадис а кху вукхунчохь деанарг ду кхузахь, кхин ма дац. Йоаман царна йилла йиш хилар. Цул тӀаьхьа хьадийцина, Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, 591 долу хьадис. قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم. Хьикмат дуьйцу кхузахь. Хьикмат хӀун дара оцу сахьан? Хьикмат хӀун дара? Делан Элчано боху, закатул-фитра, и тӀедожийна дара боху, طهرة للصائم, марха кхаьбна волчунна тӀера, муха олу цунах, тӀера сагӀа доккхуш. من لغو ورفث, цуьнгара яьлла йолу ледарлонаш юй, масалан, гӀийбат дар хуьлийла иза, боьха мотт бийцар хуьлийла иза, цхьаьний лер хуьлийла иза. ТӀаккха иза цуьнан марха цӀандеш, цуьнгара йолу ледарлонаш восполнять еш, дожийна дара боху яра тӀе, яра мархан сахь. وطعمة للمساكين, шолгӀа долу хьикмата мискачу нахана яа хӀума хилийта цу дийнахь. То есть Ӏийд дийнахьа мискачу нахана синтем хилийта. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, тӀаккха и ламаз, Ӏийд ламаз далале иза дӀакхачадахь, иза закат ду шуна элира боху. زكاة مقبولة, къобалдина закат ду шуна иза, сийлахьчу АллахӀ Дала. أما من أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Иза Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа иза луш хилахь, тӀаккха иза уже сагӀа хир ду шуна элира боху Делан Элчано. То есть иза сахьан юкъе дугӀур дац, цу кхио везаш ву. То есть марха дестинчу дуьйна дахьа, тӀаьххьара марха дестиний вай тахана. Масалан, тахана 30 марха дӀаделира-кх. И тӀаьххьара марха дестинчу моментехь дуьйна дахьа дӀалуш ду иза. ДӀалуш ду и Ӏийд ламаз даллалц. Ӏийд ламаз даллалц. Я цхьа ди, ши ди хьалха а дала йиш йолуш а ду иза дӀа. Ткъа кхечанхьа муххале дӀадахьийта дезаш делахь. Иштта Абу Дауд, Ибн Мажас деана хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь кхин хӀумма а дац, شيخ صدق لا بأس به, шейх каза, яра хьадис ша мегар долуш хьадис ду, вай ма-аллара. Кху тӀехьа вай закат дӀадаьлла. Закат, хӀинца закат охӀлу буй уьш, закат дохуш берш милаш бу, уьш хьахош дакъа ду яра, яра кхана лор мажлисан, иншааллахӀ, дита мегар ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай ах сахьт дӀадаьлла, тӀаккха как раз кхузахь цхьа 15 хьадис ду дисана. Кхузахь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. Так, кху тӀехь, иншааллахӀ, дӀаерзайо вай эфир. Аравала везаш, ваха везаш меттигаш ю. جزاكم الله خيرا, АллахӀ реза хуьлийла шуна. ЛадугӀурна, тӀаккха, иншааллахӀ, вай тахана жимма тӀаьхьадисина хьайиллинера ас хӀара. Кхана, иншааллахӀ, шен хенахь хьайоьллур ю вай. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.